Emirados Árabes Unidos hakarak apoia ekipamentus kardiolojia ba Timor-Leste. Reprezentante Embaixadór Emirados Árabes Unidos ne'ebé rezidente iha Jakarta, Indonézia, segunda ne'e, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál entre nasaun rua. Iha sorumutu ne'e reprezentante Embaixadór Emirados Árabes Unidos atualiza kona-ba atu apoia Timor-Leste iha área saúde nian. Emirados Árabes Unidos hakarak harii ospitál ida iha Timor-Leste, maibé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu atu kompleta de'it ekipamentu sira iha sentru kardiolojia Lahane. Aleinde ne'e, Emirados Árabes Unidos mós sei harii koléjiu ida iha Balide, hodi fasilita estudante sira husi munisípiu atu hala'o estudu iha kapitál Dili. Sira hakarak oferese ospitál ida mai ita. Ne'ebé sira dehan katak ami mai, ami hakarak oferese. La'ós dehan katak ne'e duni maka ha'u lori kedas señora ne'e bá to'o iha Lahane ne'ebá, hodi haree, ou sira dehan lalika halo, imi haree took, fatin mak ne'e ona. Ekipamentu sira de'it maka ami presiza, imi mak sei tau, tanba sira hatene ona. Ba liuliu ba fuan, ba be, problemas boboot la'ós hanesan Ospitál Sentrál Doutór Guido Valadares nian be, ema me'ar mós bá, ema inus-been mós bá ne'e, lae, bá de'it problema sira tratamentu. Hodi ita evita katak moras hotu-hotu bá de'it liur, bá de'it liur. I no mós ha'u husu ba señora ne'e, atu fó-hatene ba ninia governu, katak ita mós presiza rekursus umanus. Ne'e duni, kuandu mai ona ne'e loka buat sira-ne'e, ita-nia espesialista sira ladún nasá karik, bá treinu tan, la'ós de'it iha Emirados Árabes Unidos, mas iha fatin seluk mós, bele treinu para bele mai, ita lalika haruka moras ba liur. Ha'u lori tiha ba leten, maibé señora dehan katak ha'u ho Madre Guilhermina, ne'e maka ha'u lori to'o mai Madre Guilhermina mak ne'e. Ne'ebé sira mós atu halo ne'e, atu halo koléjiu boot ida para simu feto-oan sira ne'ebé mai husi rai-laran. Lae ida bá kos, ida bá kios, ida bá kos fali, araska, atu estuda mós susar, ne'e duni madre nia fuan boot tebetebes. Ne'ebé atu simu labarik feto sira husi interiór mai eskola karik ne'e, simu ne'e para ho di'ak. Today we have met His Excellency Xanana, and we are very pleased to be here today with the technical team to see this project, the students' campus, at the premises of Mother Guilhermina going ahead. We are very fully committed, and we rely to the government support to make this happen, to ease the process, so then we can make it happen and we deliver as promised, a world-class facility for the students. Primeiru-Ministru garante Governu Emirados Árabes Unidos sei harii no apoia ekipamentu sira-ne'e, tanba antes ne'e harii ona ospitál ida iha Solo, Indonézia, ne'ebé ho kualidade no fasilidade kompletu durante fulan 10 nia laran. Simeão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.